مرحمت داماد. گذارید. خوش آمدند. مرحمت. خوش آمدند. مبارک باشد. تشکر. خوش آمدند. یک لحظه صبر. بیایید همه دستی دعا برداریم برای این دو جوان. پروردگارا این دو جوان را خوشبخت گردان، خانهشان را آباد کن، فرزندانی زیاد ببخشا، خوش پیر کن و همه ما را به این مراد برسان. آمین. آمده مبارک شود. چو خوب گذاشتم؟ بسیار خوب. خیلی خورسندی کردیم. چو عمری نیستا. زودتر حواس من نشوید بچه ها. ایسته تو زنم. بردارن. ای خدا احتیاط کنید. آنا اینجا یک کلبه بیکس بوده است. این دختر دهی ما بود و جسمش را برمیگردونیم. بعدی همان
ما شما را میفهمیم برادر. دخترک عروسی ده ما شد. اکنون جسمش را برده به قبرستان ده ما میسپاریم. دیوانه نشو. کسی که مرد برایش تابوت می آورند. دیگر چه هم می آوردند؟ از روی تعامل شهید را از جای قربان شده دور نبرده در همونجا با خود میسپارند. شاید همین طور کنیم ها؟ چیکار میکنید؟ با اون نرسید. نصیبه قسمت همین بوده. نرسید با او. نرسید. اومد. نبرید. با کجا میبرید؟ نرسید. اومد. ایستید گفتم نبرید. احتیاط کنید. ایستید. عمر آرام شو. قفا برده به جایش گذارید. برید. مانع نشو به کاری که کردن لازم. برده به جایش گذارید. برید. او کدام مرده رو نگروندن. او غیر گروندن دیگه برای کم همین نیست. فرق ندارد مردن یا زیستن. برید. زودتر گفتم. برید. چرا تو به این بلا گرفتار شدی جونکم؟ چرا؟ یا شاید گناهی خودی من بود. شاید من لجامی اسبی تو را جای بیخف کشیده. شاید من این کارو میکردم اونگاه تو شهید نمیشدی. کاش سنگ به سری من میزد تو رو در این حال نمیدیدم.
من جسم تو رو به ویرانی نمیدهم. مومیو حاضر این مومیو رو میمالم. اکنون من میتوانم برگردم به دیها.
به دیها روم یا به نزد عروس برگردم. تو مثل زنده بود. چطور از بهرت برایم؟ زنده کردن مردگان ممکن است اگر احیا بخش به این سخت میل داشته باشد. زنده کردن ممکن است با گیاهای کوهستان. پس در این قادقخانه پیش از من کسی تلاش داشته برای مرده را زنده کردن؟ شاید این افسانه باشد. شاید همه اندرون هر افسانه شاید یک ذره حقیقت باشد.
حتی این زمین که در نمودی مرده است همچون وجودی زنده آب مرهم و گیاه را به خود جبیده میگیرد. اما تنی تو نمیتواند یک چکر آب مرهم و دوا را به خود کشیده بگیرد. تمام کوشش های من بیهوده. پس بعد مردن زنده کردن شاید فسانه بیش نباشد. افسانه که در سنگ های این کوهستان و کتاب های کهنه و رنگ زرد اینجا نقش شدن. من زود برمیگردم. عروسش را به قبرستان ده نبریم وای به ده بر نمیگردد. زودتر بریم که باز پیدا شده خلل نرساند. گرفتیم. دلمان سوخت و آمدیم ای عشق زده دیوانه. ای برادران، یگانه چیزی که مسخره کردن نشاید این عشق است. اون دفعه میانی ما بود و ما رو زخمی کرده بود. اکنون که یابایی شده است میماند مگر برای یک مرده شده هممون رو میکشد. دف شوید. گم شوید از اینجا دیگر نآیید. زودتر. خدایا خودش راست نشد.
شاید مثل شعله لرزان شم امیدهای آخرین هنوز نمردند. دیگر انگشت یگانه‌ات هم با نیروی خود راست نمی شود. بهبودی نیست. پس چی کنم؟ خدایا. خدایا، اینجا چی باشد؟ در اینجا هم از زنده شدن مردگان اشاره هست. یعنی اینجا هم پیشتر آدم زندگی کرده است.
خدایا انگشتت باز به جنبش آمد. خودش این خوب است، این پیروزی. غیر یک انگشتت به جزهای دیگرت حیات برنگشته است. میگویند که هر انسان محصول 7 پشت است. شاید برای احیای تو عروسی من تلاش 7 پشت لازم باشد. اما عمری 7 پشت رو کی به من میدهد؟ پس چی کار کنم؟ نه با یگان جزهای دیگرت حیات برنگشته است. امیدها همه مردن. پس این کتاب های دروغین
فریب دادن مرا. با دستان خود کندم اکنون این گورخانه را برای تو عروسی من. تو نترس. بعدی انگشت یگانت از حرکت ماندن بعد گورت میکنم. پهلوی گورخانه تو گورخانه دیگر میکنم برای خودم. بعدی تو رو به خاک سپاریدنم عمرم را با یک تیر به آخر میرسانم اینجا. تا دمی که انگشت یگانت حس دارد طاقت میکنم بعد تو را به خاک می سپارم. عمر
عمر نه من عمر تو عمر نه من عمر من عمر نه آب تمام شد باز بیارم انا آب شکر خدا که به همین روزها رسانید ما را بعد سالها رسیده شب نخستین وصل ما که کسی باور نمی کند زیر این فلک عظیم و ماه بدر تو بعضا کرخت می شوی برای چی؟ همین خیل اگر دلت رو به من کشایی سبکتر می شوی میدونم که تو با من عمری دوباره بخشیده شاید در روی زمین یگان مرد به عروسی خودش این مقدار نکرده است حالون که تا آمسم فرا تا روزی تویم مرو نمیدانستی فقط 2-3 مراتب خورده بودیم لیک چی؟ 39 سال من جهد کردم که این رو
حس نکنم نشد. یعنی پیر شدن من. من میدونم که زن و شوهر باید برابر باشند در سن و سال، ولی برای تو را از سر نو زنده کردن من جوانی خود را برباد دادم. اکنون کی به من عمر دیگری می بخشد که جوانی خودم را هم برگردانم؟ من در این کوهستان خلوت طاقت کرده بودم. تو هم طاقت میکنی. اصلا من به کارهای جوانان دخالت نمیکنم. جوانی قالب شکنی ها داره، ولی این لباس های عروسی رو برای چی گرفته نمیدونم. وای عروس بود و عروس مرده است. پس استخوان های ور و اندرون لباس عروسی گرفته بعد آورده میگرونیم. شهید رو با لباس میگرونند کو. ای شما جوان ها دوراندیش در مسئله زن نسبت ما. حتی این روی مول و گوشواره و گردنبند رو نیست. برای آن گرفتم که همراه استخوان های عروس اندازم. آخر وای عروس بود و با زیب و زینت عروسی باید اندرون کفن باشد. چو نخود اینا زنده باشنده. عمر نپران، این من دوستی تو جمعه. این همان جوانی که روزی توی از قفای تو عروس همراه ما می آمد. آخر ما برای اینها شده آمدیم و نخود نمانم که کمی نشینیم ها؟ کمی اینجا دم گیریم. عمر انا ببین، ما کمان همه رو به زمین میگذاریم. ما با یگان مقصدی بعد به نزد تو نآمده ایم. اینها آدم ما بریم. همین آدمان بودم که 2 مراتب آمده میخواستن تو را زیر خاک کنند. اگر دفع سیوم به این مقصد آمده باشند میسرشان نمیگردد. آخر من زنده رو آدمان زیر خاک نمی کنند. از ده آوردم. نانی تنوری بسیار بامزه است. گیرید. مرحمت. گیرید.
барои ғизо бомаза. шояд шумо ёд карда бошед нони гандумиро. اینро خریدن میتوانی؟ چرا که نه؟ من میتوانم به پول мо توفا کنم. маблағ дорем. آخر من اینها را برای آن آورده بودم که این جمعه دوست میداند. اینها را برای ба آن ҳар آورده بودم сурат мо тиллореза дорем барои харидан. این بیننده من برای چیزی دیگر آورده بودم ولی به عوضش تیل و ریزه آمد. ман медонам ҷавонҳо бисёр ба пул ҳавас доранд. زنده شدنی مرا فهمیده این لباسها را آورده باشند. هزون کم ман ҳозир меорам. من اینهایش را ندادم، فراموش کردم. ҳеҷ қисса не. мебарӣ ба деҳаву мебахшӣ ба як бонуи дигар. اما من اینها را به نیت این عروس آورده بودم. ту این هم برای من. ها چرا که نه؟ اینها رو به اینجا برای چی آوردی؟ برای تو. چرا؟ خواستم اینها رو ببرد کرده باشی و تماشا کنم. من اینها حسن تو رو زیاد میکنند. در میون این کوهستان؟ چرا که نه؟ умар мо метавонем шуморо барем ба деҳа. боз барои ҳамин омадам бигӯ. охир одамони зинда бояд ба назди зиндаҳо баргарданд дер ё зуд. ҳамин тавр не? шояд баргардам, аммо каме дертар, зеро инҷо ҳанӯз чигилҳое монданд ки чигилҳо? боз кадом чигил? аммо ин дунё чигилҳое доштаанд ки чигилҳое ки аз чигилҳои марг ҳам пурпеч. ما بگیر. اینها حسن تو رو زیاد میکند.
ин дар хурҷинам буду фаромӯш кардаам. ин ба ивази тилорезаҳои шумо. охир қиматашон зиёд буд ку. хоҳ нохоҳ ин чизҳоро харидан лозим мешуд барои ман. ин бошад овард. камони аҷоиб. бешӯхӣ. нишонрас, агар иҷозат шавад ин камони шуморо гирифта шикор равам, то ки дасти холӣ барнагардем ба деҳа. کم انصاف هم در کار بودگیست ها جوان. инсоф ҳамин қадар мешудагист ки аз ҳар ҷуфт яктоиашро мондам. بس اکنون با من بیده کمان را. یک جزء جفت به جفت دیگرش بوده نمیتواند. هرچند که دل حواسی زیاد دارد. رفتیم. шунидаам ки дар ду чиз инсоф кунӣ, ба чизе нарасӣ. аввал дар шикор, дуввум дар муҳаббати бонувон. رفتیم. вақте ки сангрез шуда буду санге ба ту зад, гумон мекардам ки ман ҳам нисбати ту бетараф намондаам. чаро ки одамӣ аз каси зинда дида каси намурдаро бештар дӯст медоштааст. дар таги дилам афсӯсе буд ки ҳамсини ту нестам. акнун ману ту дар сину сол тамоман баробар. худоё бовар намекунам туро зинда карда барои ин зиндагӣ. умринисо, куҷои умринисо? арӯсро надидӣ? ман вайро надидам. назди шумо набуд?
барои об рафтиву наовардӣ? дар роҳ рехт. Пешпо вақте ки хӯрдаму. пешпо хӯрдӣ кӯзаат об надошт? ҳа, пештар шикаста буд. ба обшор нарасида. Ва шикастану афтидани таги кӯза як тасодуф буд. Чуноне ки як вақтҳо санг бархӯрда буд ба ман. ин ягона кӯзаи мо буд. ҳоло ҳам ба хулосаи наомадаӣ ки ҳамроҳи мо меравӣ деҳа. ҳасан, ту барои нарафтан ҳақ дорӣ. ма инро бигир. дар зиндагиятон лозим мешавад. аслан ман ин шамҳоро барои он оварда будам ки пеш аз бурдани устухонҳои шумо ҷои маргатон фурӯзон мекунаму дар ҳаққатон дуо мехонам. худоро шукр ки шумо зиндаед. акнун метавонед бо ин шамҳо кулбаи худро рӯшан кунед. инро ҳам бигир. акнун шумо ба деҳа баргаштанед. дигар чӣ илоҷ ҳам мондааст? пайраҳаи кӯҳ чанд ҷояш валангор. бо ин то шаб ба деҳа расидан душвор аст. чанд ҷои пайраҳа вайрон шудааст. шумо метавонед шаб ин ҷо бимонед. пагоҳ ба роҳ мебарояд. майлаш. худоё, худоё, ба хотири шукргузорӣ ба даргоҳат мехостам шамъе даргиронам, аммо имкониятам набуду. вале имшаб имконият гардид бароят шамъ дар бигиронам. шукри даргоҳат худованди бузург, ки ба ивази заҳмату талошҳоям ноумедам нагардондӣ. худованди бузург, арӯсеро ки мехостам зинда бубинамаш имрӯз умри дубора бахшидӣ, то ман яккаву танҳо набошам дар ин кӯҳистони хилват, бекасу канори дунё. минбаъд бо арӯси худам якҷо, бо лутфу марҳамати шумо. аммо ҳарчӣ набошад метарсам баргардам ба назди одамони зинда. метарсам ки онҳо арӯси маро соҳибӣ кунанд, ба ман пас надиҳанд. пагоҳ ҷумъаи дӯст ҳамроҳи ҷавоне ки омаданд мераванд, аммо ман ин ҷо мемонам бо арӯси худ дар ин кӯҳистони канор то абад, то охири умр. шукри даргоҳат худованд, шукри даргоҳат, шукри даргоҳат ки арӯсро барои ман зинда кардӣ. وای خوب من نمیتوانم دیگر اینجا ایستاده.
ба деҳаи мо равӣ. онҷо туро бе домод ғунҷонда наметавонам. ё домод аз дунбол мераваду телпаронӣ карда туро пас меоварад. ҳатто ҷумъаи дӯстам зинда шудани туро дида шояд дар он ақидаест ки ту бештар ва аслан дахл дорӣ ба ин домод. яъне вай ҳам мусоидат мекунад то ту баргардӣ инҷо назди домод. мефаҳмӣ? шояд онҳо ҳақ бошанд, вале ҷавонӣ ва зиндагӣ чунин буда ки дар канораҳо намеғунҷад. шояд кас пир бошад, умраш куҷое гузарад фарқ надорад, аммо ҷавонӣ чунин буда ки خیر، هر دو همیشه یک جا و خوشبخت باشید. шукр худоё ки ту мадад кардӣ ва омадагиҳо низ рафтанд ва дигар ба мо ҳеҷ кас халал намерасонад ва арӯс мемонад инҷо бо ман. танҳоям нагузоштӣ дар ин кӯҳистони беодам. акнун худои ман мададам кун ки ҳарду инҷо бимонем то рӯзе ки ҳастам, то абад. умринисо, умринисо, من حاضر. ман дигар инҷо истода наметавонам. дунё калон, шояд дигар ҷо рафтан мумкин будагист. جوان ایستا! چو جوان ایستا! барои чӣ арӯса гурезондӣ? ман ба ту мегӯям, барои чӣ арӯса ба он ҷавон гурезондӣ? гурезондам? набошад чӣ? аспадро ба онҳо додӣ ку? агар ман онҳоро мегурезондам, худам инҷо мемондам. ҳар дафъае ки ту омадаӣ ба ғайр аз бадбахтӣ чизе ба сари ман наёвардӣ. ман туро зинда намемонам ин дафъа. дар камонат ҳамагӣ як тир мондааст. агар онро ба тани ман сарф кунӣ, барои он ҷавони гурехта ва арӯс чӣ мемонад?
چو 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 بهترش بیا اسبها رو میفروشم و با تجارت مشغول میشویم. یک بوره 4 تنگه به دستمون میآید. برای زندگی رو ادامه دادن. خوب غبار دل برآوردی. وقتی سیر و سیاحت به آخر رسید. اکنون نوبتی بازگشتن است. حاضر عمر جوان را به آخر میرسانم و بعد به عقبه برمیگردیم. یک طرفه است. نه، اینجا وی گناه ندارد. من هم آخری رو باید دانی. گناهگاری اساسی پیری تو. پیری من؟ بله، وی دور است. جانبی آدمان نه. اگر پروندن خواهی مرا پرون، اما با جوان کاردار نشد. خدایا، پس مردن هم میسرم نشد. این چکره آژنگ دستی مرا هموار کرده.
ҷавонӣ бахшида тавонад ин ниҳолак. бо ин танаи рости кӯҳ поён фаромадан душвор, вале боло баромадан шояд мумкин бошад. ин бандро кӣ нишеб карда бошад? наход арӯс пушаймон шуда омадаву нишеб карда. ин рӯймолро барои чӣ овардӣ? ту гумон кунӣ ки инҷо арӯс аст. ту фақат ба ҳамин хотир талоши инҷо баромадан мекардӣ. он навҷавоне ки ҳамон рӯз ҳамроҳат оварда будӣ зиндагии маро барбод дод. вай гунаҳгор аст ва он арӯсе ки барои зинда монданаш талошу ҷонбозиҳо кардӣ ва ӯ ҳама инро пеши по заду аз пай як ҷавоне рафт. дуруст мегуфтанд ки аз саг вафову аз зан ҷафо. ин рӯймолро барои чӣ мебарӣ? ба он хотир гирифтам ки ҳар боре ба ин назар кунам, аз муҳаббати бепояи зан воқиф бошам. зане ки хизматҳои мардро надида аз пайи фиреб аст. ман ҳам ҷавон мешавам мисли ҷавоне ки арӯс рафт бо вай. ман метавонам ба ту ҷавонӣ бахшам. ту он қадар сол хӯрда нашудаӣ, вале акнун бештар ҷавон шуданат мумкин. не, ман дигар ҷавон шудан намехоҳам. беҳтараш ба деҳа бармегардаму ба як гӯшаи тавбахона нишаста аз гуноҳҳои кардаи худам ва қавмам аз даргоҳи худованд омӯрзиш металабам.
аз пулҳоят натарс. онҳо ба ман лозим нестанд. агар ҷои пинҳон шудаи арӯсро ба ман бигӯӣ, ҷонат халос. фаҳмидӣ? фаҳмидам. ба ман ҷои арӯсро мегӯӣ, вагарна хашми маро ту медонӣ. гап зан! арӯс рафт. куҷо рафт? намедонам. баъди омада рафтани шавҳараш аз чӣ бошад ба ман илат кард. гӯё ки маҳз барои ман шуда инҷо омада бошад. ман бошам гуфтам ки аз вай бӯи мурда меояд. куҷо рафт? намедонам. боз фиреб медиҳӣ. гап зан, куҷо рафт? гарданам бури ҳам инро намедонам. дина шаб рафту то ҳол барнагаштааст. ту барои ин ҷавон шуда маро куштанӣ будӣ. ту барои ин ҷавон шуда маро нест кардан хостӣ. ҳар дуятон ба якдигар монандед. ҳар дуятон ба ҳамдигар мувофиқ ҳастед. аммо фаромӯш накун ки он ҷоне ки дар вуҷудат аст аз они ман аст. он коре ки ман кардам набояд мекардам. ман намедонистам ки ту худатро ҷавон карда метавонӣ. яъне ба ту ҷавонии ман лозим буд, худи ман ба ту лозим набудам. худоё, барои ҳар коре ки кардам маро бубахш. касе ки ту кушти, ман набояд зинда мекардамаш. умар мурд. умар он вақт мурд ки ту маро фиреб додӣ ва бо ин ҷавон гурехтӣ. худоё, маро бубахш худоё. умар, чаро ман бо ту омадам? вале барои ту шуда қариб буд он домод маро кушад. السلام علیکم و رحمت الله. السلام علیکم و رحمت الله. مرا ببخشای و قوم مرا هم برای هر گناهی صادر کردم. مرا هم ببخش خداوند بخشنده مهربان. من هم آمدم اینجا برای توبه و تضرع کردم به درگاهی تو. آخر من کاری کردم که نباید میکردمش. کسی را زنده کردم، شخصی را که کیها مرده بود. حقوق زنده کردنش را نداشتم. ببخش مرا خداوند بخشنده و مهربان، ببخش مرا. آمین.
аллоҳ акбар. ту ғайри зинда кардани вай дигар илоҷам надоштӣ, зеро муҳаббат туро ба ин водошта буд. вале ин дигар аҳамият надорад акнун. ман омадам ин ҷо мисли ту боқимондаи умрамро дар ин ҷо гузарониданӣ, аз гуноҳҳои кардаам аз худованд бахшиш пурсиданӣ. ман меравам то бароят ғизое биёрам. шояд гуруснаам бошӣ. бубахш маро худованди бахшандаву меҳрубон, бубахш. кореро кардам ки набояд мекардамаш. бубахшо мани осиро. худовандо бубахш маро. умар!